Ayan, nangunguha kami ng rambutan, sir. Siya. Sila kaya, buwelo. Dali na hagin, no? Ayun, dali. Oo, ganyan. Bali. Bali-bilo. Ha? Parang nabali ho yung Alin? kahoy. Hindi bali. Karet. Hindi mababali yung Yung kahoy na nakaret. yung kahoy lang. Ayun, ano. Ay, hindi. Dahil ko. Yan. Yan. Ha? Nang matindi, no, natawing-tawing.